Yoo, assalamu alaikum, m baadiŋ Gambiyanolu. M be moo bee kontoŋ na. Ali too niŋ ali kontoŋo la. Anyway, ŋa n na Yelifaa la diyaamoo lamoyi le, a dunta n na baake domandiŋ faŋo to, m be dookuu dulaa la anyway. Bari n ko fo n si diyaamu domandiŋo la, wo lemu Faalaŋ Sonko a la diyaamoo ti. A ye n na kee kendoolu fo. Alamaa Ala ye i yamfa, ka i dundi arijana Firdawsi. Ŋa a loŋ ko niŋ Ala be i samba la arijana la. Solo Sandeŋ aniŋ n na heroesolu. Bari kuu kiliŋ be jee de, Faalaŋ Sonko, a baraka. Haa, i la kumoo ye n konoo faa. I ye a je ntolu be diaspora jaŋ ne, niŋ i ye a je, saayiŋ nte personal, nte kuŋ kiliŋo, m buka lafi ka a fo moolu ye ali finti. Haa, because i ka ɲiŋ ne fo i be diaspora le. Haa, i ka a fo itolu be diaspora le. Haa. I ye a loŋ tyrant, tilimbaloo, mansa tilimbaloo, niŋ a lafita a ye succeed, a ka wo le fo, ali kana i lamoyi la, i be diaspora le. Haa. Ali kana i lamoyi la, i be diaspora le. Haa. Wo le ye a tinna Faalaŋ Sonko la ɲiŋ diyaamoo ye nte konoo faa baake. Haa. Gambia kuu fula le mu. M be tilimbalaa meŋ be n kaŋ, a ye tu n kaŋ, bataa meŋ be Gambia, a ye tu n kaŋ, wala n faŋo ye finti ka a bondi n kaŋ. Haa, kuu fula le mu. Adama Barrow fele, aniŋ IEC ye n na kaatoo suuɲaa. Ali hakketo, n na fundoo moolu be kola. A ye kaatoo suuɲaa. I siita. Adama Barrow hani a la maaɲaa, duniyaa bee ye a loŋ ne ko a ye kaatoo suuɲaa le. I siita i la haajoo la. IEC laata i kaŋ, i siita i la haajoo la. I ye a je ɲiŋ water tank, whatsoever they call them, Kano tanks, whatsoever they call them, aniŋ ɲiŋ tear gasolu. Ali bee ye a je le, NPP koolu saayiŋ i ka moolu hadaa ɲiŋ wolu la, bankoo diŋolu hadaa ɲiŋ wolu la. I ko wo le ye a tinna ali be tenkundiŋ. Saayiŋ, ali fele, ali winta. Duniyaa bee ye a je ko ali winta le, aduŋ duniyaa bee be ali kaŋ ne. Bari duniyaa fanaŋ te naa keloo ke la ali ye de. Haa, ali la right. Duniyaa te naa keloo ke ali ye de. I be mansaloo le dii la ali la. Haa, ali faŋolu be wuli la, ali ye nonsense meŋ be ali kaŋ, ali ye a bondi ali kaŋ. Haa, ali faŋo Gambia diŋolu le be paree la ka i la life put into their hand. Your life you put on line for your country. That's it. Otherwise, m be tu la teŋ ne de. Haa. N ko, meŋ be jee ko tyrant ŋa a bondi. Ŋa meŋ samba naŋ jee, wo jawuyaata a bee ti. Ali be siiriŋ. Haa, ŋa moo doolu moyi le be diyaamu la, minnu ye a loŋ ko, you know, kunuŋ, wo le ko, i ko mansa, i buka feŋ fo mansa ma. Bari i maŋ a je. Biriŋ bataa ye i la bundaalu konkoŋ. So-called imamsolu mennu ye a loŋ ko bataa le ye i la bundaalu konkoŋ, i be diyaamu la. Haa, bari waatoo meŋ falandiroo ɲanta ke la, i ka sii ka laa mansa kaŋ, ali bee be siiriŋ. Gambia. Ŋa a fo ali ye de. Haa, ali be finti la le, ka a yitandi duniyaa la ko, ali la kaatoo suuɲaata le. Meŋ baluuta ye baluu, meŋ faata ye faa. That's it. Bari kana ka, nte wo le ye a tinna ŋa n na diyaamu ŋa a talaa faŋ, n ka busy le, bari ŋa n na diyaamu fanaŋ talaa le nak. Haa, because kuwo doolu be jee m maŋ lafi niŋ moolu ka ɲoo saba a la, you know. You know, moo maŋ Gambia kanu ka tambi nte la. Honestly. Haa. Bari nonsense meŋ be Gambia, n faŋo le be paree la ka n niyo laa a ye bo jee. Ntolu duŋ be diaspora, niŋ kumoo be ŋa a fo ka a fo la, ali be jee le, ali be diaspora le. Wo le ye a tinna 3 years jotoo na, biriŋ a siita n faŋo wulita ŋa tiketoo kundi n taata jee. Because i ka a fo la ali be diaspora le. Okay? Gambia. Gambia. The choice is yours. Ali winta le, ali election o win ne. Haa, n ka ali na party leader diyaamoo moyi le. Evidence olu maŋ tamba la duniyaa kono. Haa, bari saayiŋ, moo te naa keloo ke la ali ye de. Ntolu, we don't have oil, we don't have diamonds. Haa. So, that's it. Bankoolu mennu ye diamond soto, ye tuloo soto, duniyaa ka tara ka wolu le maakoyi de. Ntolu faŋolu be wuli la ŋa a maakoyi, ŋa mammaŋ duniyaa la lankaŋ, komi ŋa Yaya Jammeh wulindi ɲaameŋ. Adama Barrow ɲanta wuli la le, a maŋ win. Haa. So what? Faalaŋ Sonko, ŋa a la diyaamoo moyi le. A ye meŋ fo lemu de. Solo Sandeŋ, Solo Kuruma, Lambaroŋ, you name them, the list go on. Our heroes. Haa. Ŋa i betray le. We betray the causes. M bee lemu. Haa. We betray the causes. Haa. Niŋ wolu pareeta ye niyo laa, ye faa bankoo ye, bankoo ye bii, m be meŋ kono. President o bo jee, President jawoo naata meŋ ye a loŋ ko, n ko ate le be ɲaajoo fita la. Wolu ye niyo laa fo wo naata. A maŋ naa ka wolu loo la ka wolu ɲaajoo fita. A maŋ bankoo diŋolu ɲaajoo fita. A keta wolu le jafaalaa ti, ka loo ka keloo yitandi wolu le la, ka wolu le kumandi banku diŋ kuruŋ la. Ali ko m be sii la, m be ɲoo jiibee la wala ka ditaa. Gambia, fo alitolu ye a miira alitolu dammaa le laata Ala la baŋ? Gambia diŋolu. Gambia, alitolu ye a miira alitolu le laata Ala la duniyaa bee ti baŋ? Fo alitolu ye a miira alitolu la diinoo, wo le fisaata duniyaa bee ti baŋ? Problemoo be daameŋ, fo alitolu ye a miira alitolu la diinoo le fisaata wo le ti baŋ? Haa. Niŋ i maŋ naa diyaamu, i ko ali ŋa a tu Ala bulu. Haa. Fo ali ye a miira Ala be jii la nuŋ santo fanaŋ, a ye keloo ke ali ye baŋ? Face to face. Non, niŋ wo be ke la, wala moolu be Ala je la le. Haa. Ala te jii la nuŋ a ye keloo ke ali ye de. Ala be meŋ ke la, wo le mu feŋolu be naa keloo ke la Ala ye lanka ye n faasaa. Bari Ala te naa keloo ke la n ye de. Haa, ɲiŋ kele siifaa. Hani, hani, hani. Ala be moo bee le. Moo jawoo Ala be a je ne, moo kuruŋo Ala be a je ne. Wala in a sense that n ka a fo Ala te naa keloo ke la n ye. Haa, because moo jawoo Ala be a je ne, moo kuruŋo. Naŋ wonta moo kuruŋolu meŋ be dula, wolu te kontaani na. Haa, bari Ala be moo bee le. Haa, ka a fo ko ali ŋa a tu Ala bulu. Ŋa a tu Ala bulu. Ala be moo bee le de. Ala maŋ tara ite dammaa, ite meŋ ka a fo ite ko ite le laata Ala la, meŋ be tilimbalaa ke i kaŋ, wo fanaŋ ka a laata Ala la de. Aduŋ Ala be m bee le. So ŋa wo le soto. Ali be wuli la, ali ye ali la bankoo finti, ali ye duniyaa bee, ali ye streetolu muta, ka a yitandi duniyaa bee la, meŋ be ke la ye ke, meŋ be faa la ye faa. Haa. Tear gasolu meŋ ye a loŋ, niŋ i ko i taa i sardi combat la order. All right? That's it. No wonde, otherwise, bii niŋ sooma lemu de. M bota meŋ kono wo lemu, a fele i be ali hadaɲi la. I ye ali la kartoo suuɲaa, i faŋo la moolu loota ka a yitandi ali faŋo la, ali la kartoo ŋa a suuɲaa le. Saayiŋ, ali be muŋ ne ke la Gambia? What is next? Ali be muŋ ne ke la? Jusoo be kandiriŋ baake nak. Solo Sandeng, niŋ ŋa wolu la diyaamoo moyi doroŋ n ka kamfaa le. Because n ka a je ko, you know,